Thank you. Ningshinaire, ningshinaire, Mistress Ringchuimi Kasarli. Ana lam thālāk eina sāmikahai, imang ning teme da shitsange, hi rāzanghai saikora ning mayunglāk eina nganākhuirale da shitsange. Athang ina chief guest wui designation pāmi chi, ina saklāk eina pāmi heni yang ishi chief guest li, Tangkhulli aman saklāk kahai, special sālāk kahai ojā akhane, Dr. S Ningshen, Japan Society for the Promotion of Science wui fellow member akhane, kala FIIM, Fellow Indian Institute of Metal wui scientific officer slash head, Corrosion Science and Technology Division, Indira Gandhi Center for Atomic Research, Kalpakkam, kala chimang maningla Professor of Homi Bhabha National Institute. Ara, ojāna awui sākā atam khuishokmida, iya, Tangkhul Welfare na kaho tharan awui atam khuishokmida hili rāzangmihaiwui vang ningshinaire chi chi, ina Tangkhul Welfare Association wui thāda eina express sāngaine, ara speech hi to ojāli mile, ningshinaire. Leikashiya Tangkhulnaowui vang leikashiya chi, ithum aja Tangkhul yurna, arui mataimeithuida ishi Tangkhul Welfare Association President chang, Ojā Sangva, Chonthangwui eina ili kha kāmilu da chang, Taoramyon iniva shimwui eina mayui da chang, ithumwui journey chi orli chang. Kala hili rākhon thang, lila arui Taoramyon long, aja ama, Yang ojā na late la. Ojā thotmila marāthura jang, ithum hi atam akhali nganailāk eina familiar sāda okthui jang. Kha, okay.